Jangan tertipu sama warnanya. Ya, bekau ini bukan burung sembarangan loh. Bulu-bulunya yang super warna-warni ini emang bikin mereka kelihatan glamor banget. Tapi di balik itu semua, mereka ternyata super pintar. Kamu tahu gak? Mereka itu bisa belajar bicara, bisa kenal sama wajah orang, dan bahkan punya emosi layaknya kita. Keren banget kan? Burung cantik, pintar, dan juga setia. Aduh, siapa sih yang gak bakal jatuh cinta? Kalau kamu suka konten kayak gini, jangan lupa like dan subscribe. Ya.